Thoilo non adhu ke Rashmi alam an ka-viral. Ningjedundelo non ke. Choi po, ningjedun seta. Lahai Honi Kanti alam ke chopura chonghu. Pu bang along chethandun ong te elong ta nanglerok ta dukok titi anu pen anu long ke. Seta chethandunde un-e he. Isi ke bang aning kehang, mesti to aning kehang kemang pu hedi, kemang kepleng pu. Sonni ahormu kemang mang do monit do. First mangpo, laso kemang chunchedetpo hedi, akaphi question mangthupo. Anke ison ison keplengvek nangji pu hedi. Laso kemang si Rashmi Teronpi chepeplengdetlo. Ison kemanglo. Longki Timung aphan doji pulo dolongledetlo. Kopi koson pen one. Sako phelang mangthulo. Ne chepithilo ji sala. Lo, alang chepithilo lo, chepejutdetlo. Lasi labangso alam aphuthak ningjeje ta un-e, ningjelo pu tangte donrap atum aning oidet tahai ji. Seta Rashmi akemang abang ke chokchepiklo. Pulo tangte non ove kimi lapen non kevangji ahut ta isi pirthe along ahuni kebi kang asonlo. Lapu-an chot abang ke chokchedetji Rashmi akai along abang hedi non ke kemesen amonit aphan ke thilot arlenglo melo pusi kepu pu seta. Inut pen abang ke Rashmi kithi kememe. La-anchot kalidet nangji. Aning ke-oilo tema, aning keduklo tema, seta akai alang pirthe kevang ke. Hedi dingklui lang mati non alang thithe jangje lapu pirthe along do pu asonte. Alang isi apor, isi a-chance keme avarsai ri thute. Alang kai alam abang methusen je lang. Lapen ako Longki Timung aphan adon arap aporiar arong asar gaonbura do. Alangphan kopine akangsai avarsai hangdet ra, pilo ingsai detlo. Chinthong do, Ronghang do, Habe do, Pinpo do, Recho do, Kethe do. CEM, EM, MP, MLA kadokave do mati. Latum aphan chethan non, chereput non. Bang kethe keding kethe kere atum bang ingsai pole. Pi apot laso avarsai damdedet ra amethang kachepajut akam klemdetlo. Lasi labangso apor abang ke kethilot, abang kethilotlo seta aporiar lapen hala ahem akesar asarbura aphan chonghoi si jinso kangkedet ma. Lasi non ili Karbi atum jinso ong pusi hangdun jo chot ta adung arai kedo atum, an ajak keding kepi apotsi halatum ta chinidundedetlo adon arap atum. Chinidun nangji kenangsot. Adai kedo abang ke Rashmi ta kalanglo lapen apo kamek avedet pulo. Adon arap atum do, hadak arong gaonbura do. La adung arai kedo tebok het atum kedo atum henlo adailo lake. Neli pu MJ abang ke. Rashmi kethi ke chokchedetlo tema. Seta kechokdunde abang do-o dak. Ha Longki Timung ke lake, kechokchenei abanglo, isi ahi-ilo, ino soitanlo. Monit ok kecho, monit ok kevai kecho abanglo halake. Lapusi, laro labang batlo, non hapu Longki Timung si chepondetlo, lapu tangte. Latum aron ateng pen arhi arje vek nangpo, print plong thek nangpo. Alangphan arhi vek nangpo. Lalo ne ahin pen pu MJ alam abang ke sona pen ningje dam ta, ningje dam ta le velo ke. Oh, hello, kopine pu idulang mane. Puthai velo.